Shalom horas madihita saluhutna. Di hamu akadamang do dainang manang di dia pe hamu maringanan tangyang nami toktong mahamu di bagasan hahi pason dohot pangaramotion ni Tuhata Yesus Kristus. Adorak sota paradi hata ni Tuhata jumulu mahita martangyang. Asini roha madi hamu dohot dame siad debata amata dohot sian anak na Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Hata ni Tuhata nagabe epistel di Jumat Agung tanggal 20 Maret 2024 laos gabe pertangyangan pasion. Ima natar surat di buku Pesalmen bidu 22 ayat sada rodi ayat onom. Ujaha madihita tapai hutihu ma di bagasan rohat tabi songonom ma di dok hata ni Tuhata. Ali debataku buasa tung tadi konomwa sai madau-dau do akahata ni anggukon sian hatuauku. Ali debataku sai jauh-jauh duau arian alai dang mangalusi ho jalabor ngipe dang jupangau hasonangan alai nabadia duang goho marhabang sahon aka puji-pujian ni Israel. Marhapo satu hodo aka opunami pos dorohana sida jadi di palua hodo nasida tu hodo nasida mangangguhi jadi malua manasida marhapo satu hodo nasida jadi dang tarurak ima hata ni Tuhata di hamua kadongan saha porsiaon kehilangan dan ditinggalkan odo sitaonon manang penderitaan ang guna humacit. Humacit do na kehilangan, doho na ditinggalkan, ditadikon. Sian luka na adong dipamataktai, sian bugang na adong dipamataktai. Ayang guluka manang nabugang na adong dipamataktai, gudang do uba ni di apotek. Tergantung luka na do jala di dia ate. Tersedia do di toko-toko obat. Alai na nidok na kehilangan doh ditinggalkan dang adong uba ni idiga di samuna. Ai pakilala adui perasa adui. Jalana mangubati perasa nomma na ummau latih. So nabui hola kata toe ma sudahlah ninna rupani lupakanlah ina enak aja. Enak di kau sakit di aku. Dak suku piuba na. Kanolo do songoni rupani toe mak ninna ya sudahlah inna lupakan aja lah inna enak aja heado hamu tahe kehilangan bohado pakilalamuna heado hamu tahe ditinggalkan ditadikon bohado pakilalamuna jala kehilangan ahamana manang kehilangan isema nahumaci ditinggalkan siapa yang paling menyakitkan. Nggak pasti kehilangan jala ditinggalkan kekasih hati. Isi do kekasih on. Bui dui suami atau istri. Bui dui anakon. Bui dui natoras. Bahkan bui dui sahabat manang ale-ale. Jangankan kehilangan selamanya. Satabi rupani modding. Haruholan mangarato daudupe geleng na. Nunga holan natangis do mudut pe nunga say di parbatal baju-baju nai maus dianggoi do diumai harung do songonisa de ruas lulus ma geleng na si penmaru masuk perguruan negeri rupani nasida tinggal di Bekasi hape sekolani geleng na nanaing tujuan naon tu daerah Sumatera. Di sada sisi las dorohani danakon nang natorasna nalulusi alai marukil maibana maksudna danakon dausia no makna dido ibana matua makna asau nak pola lau ibana tusi di Bekasi ma ibana kuliah manang di Jakarta maksudna asa jonok tua maknaon jala asabui mula-mula kibana rupani sian perkuliahan nai songoni ma dido ibana. Saya berusaha mau maknaun meyakinkan anak nau rupani asabor hatu persikolan nau
Akhirnya nia lau do diului do hatani natoras nai, diului do hatani omak nau. Alai dang liling ibana kuliah di silau semulak, diterikon ibana perkuliahan he. Mulak ibana tu jebuna. Didok ibana matu makna. Gak tahan aku mak, biarlah aku kuliah di Jakarta. Swasta pun gak masalah, ninna matu maknai. Basingkak cerita rupani sauk masongoni. Memang enak di dia, tapi sakitnya sama mamanya karena harus merogoh kantong untuk bayar uang kuliah yang lebih besar. Alai marboha bahenum ma omak nai disikap ni geleng nai. Boha, hiado ta alami tahena songoni, manang na sebalik na do, geleng nai kato patok dausian na torasna. Ala boha, ala suguro hana holan na disuru. Hapedung mangarato, tong say naing mulak. Ima taringo na akamang dohot tamuy na nami. Ini baru berjauhan. Daudu pirupane, ngasongoni borakna. Laos buhama mulu kehilangan selamanya. Moding rupani natahaholongi say daw mayati. Dang nabi noto bihatcitna. Akibat nion boy do marbulan-bulan bahkan martahun-tahun. Karena itu tidak gampang mengatasi sakit akibat ditinggalkan dan kehilangan. Sakitnya tuh di sini, bukan di situ. Hamuh kadongan, hurang lubi songoni manuaing na pinatol hasni parpesal menon di bagasa trupukon. Ia merasa ditinggalkan, ia merasa kehilangan. Ali de bataku, buasa tung tadi konom wow. Saya madau-dau do akahatan ni anggukon sian hatuauku. Ali de bataku saya jauh-jauh dua warian, alai dang mengalusi ho. Jalabor ngipe dang jupangau hasonangan ninna ibana. Ahama akibat na ditinggalkan doh na kehilangan on. Jadi molo tabereng ditrupukon doh tak ayat na mangihu dan rupani molo di ayat na patuluhoni macai takas didok disi hidupnya tidak tenang. Jalabor ngipe dang jupangau hasonangan. Jadi akibat kehilangan yang ditinggalkan barangkali ini yang pertama yang terjadi, hidupnya tidak tenang. Jadi orang yang kehilangan kekasihnya itu hidupnya tidak tenang, gelisah. Mau semara di balik pamatang nai, borngin nai di poduman nai. Alai tong dang noksi malolong na. Ima pakilalaan perasaan na perjulu. Jala molo tajaha anon di ayat 15 saplonomi ba boido tabba akapakilalaan. Akibat na ditinggalkan do na kehilangan non. Merasa hidupnya kosong dan bengong. Say mamereng tujulu buti alai tatapan nai kosong rupani. Bengong songoni. Olo marasa didok, betulkah dia sudah pergi? Antara percaya tidak percaya ibana. Naung laudo sesongoni marupani pakilalaan. Bagaikan mati rasa, mati pakilalaan na, say songon na honabius, wa mana honabius ati. Misalnya molo cabut gigi, olo do disuntik di sekitar na naing cabuton nai, jadi dicabuti songoni rupani ipon nai dang dihilalabe. Jadi bui do songoni pakilalaan ni na kehilangan doh na ditinggalkan. Mati rasa ibana rupani. Jalan apa upato didok durus dua songon air seperti air tercurah. Buama air na tercurah na durus. Pasiti bedo sudi holi-holiku ditangging. Segala tulangku terlepas dari sendinya. Rikang. Pasiti bedo sudi holi-holiku ditangging nina rupane. Songo patis nama lala dua tiateku di bagasan dagiku hancur lulu seperti lilin. Molu lilin kan meleleh. Songo nima pakilalaan na. Merus dogogoku songon ngar-ngar. Kekuatanku kering seperti beling.
Jalaloho do dilaku di langit-langit ni pamangaku, lidahku melekat pada langit-langit mulutku. Dang diboto ibana be halang dilanai. Dang diboto be madok sidohononna. Jala tu orbuk ni hamatia di papudu mau, dalam debu maut kau letakkan aku. Saya hira naung di papudum ibana di orbuk ni hamatiani. Akai madeba pakilalaan akibat ditinggalkan dan kehilangan. Dohot aka pakilalaan na asing dope na mungkin boi tubuh akibat na kehilangan dohot na ditinggal honon. Na pasti akamang dohot tamuinang songon nataro digijangido humacit doisian akabugang na adong di pamataktai. Molo dohonota unang mata alami si songoni ni tarupani dang mungkin ate sudido hito ikon mangadupi karena cepat atau lambat mereka yang kita cintai dan kasih itu akan meninggalkan kita, suka atau tidak suka mereka akan meninggalkan kita. Yesus sendiri pun merasakan betapa sakitnya kehilangan dan ditinggalkan. Ima anon natapai hutihut di partangyangan pasione. Ai paddohan nasarupa do didok Yesus muse sian hausilangi. Paddohan napalima honate. Eloi Eloi lama sabaktani. Ali de bataku buasa tung tadi konom wow. Buiden no tajah di Markus 5 ayat 34. Lapatanna nanidok ni Yesus dihausilangi nga adokyani paddohani di Pesalme 22 on. Lapatanna dakolak kita na merasa sakit ditinggalkan dan kehilangan. Yesus sendiri pun merasakan hal yang sama. Yesus pe dipakilalahon do songo dia mahacik ni na ditinggalhon doho na aguan. Hamuah kadongan atong boha mahita mangadupi pakilalaan si songoni. Tutuna parjulu pasobbu pakilalaan ni manopahita. Jadi songon nahudok na digijang nakininganido yang namanya rasa, perasaan tidak gampang mengolahnya. Mengolah kolak do murah. Anggo mengolah perasaan tung na maul lui. Olo domar minggu-minggu, olo domar bulan-bulan, bahkan olo domar tahu-tahu. Jadi pasobbu mah pakilalaan ni manopahita. Ibarat ni ipos-ipos bekas luka di tangan tai, tangbu ya gohonot tai secepatnya. Bahkan mungkin selamanya dia ada di situ. Alai barang marno sabet tongate. Alai mulo tagaru musebuti, buidoi lam humacit. Ima jorupani pakilalaan jala songoni mahita mengadupi pakilalaan natado digijang nakiningani kehilangan dan ditinggalkan. Pasobbu pakilalaan dan suatu saat itu akan hilang dan tidak kita rasakan apa-apa lagi. Totuna paduahon mula kita tu baga saturpukon bah didok di ayat 5 dot ayat onomi marhapo satu jawaban mahita. Percayalah kepada Tuhan, percayalah kepada Allah. Ido dido. Papos roham tu debata. Peluang nadu hita sian pakilalaan nadu duki. Jadi nangpe mengangguhi parpesal menon, nangpe pakilalaan nai magupu alani naditadikon, alana aguan kehilangan. Tetapi dia tidak putus asa selamanya. Di boto ibana do sadado ubat ni pakilalaan si songoni. Marhaposan tu Jehovah. Percaya kepada Tuhan. Alani manangah hapi rupani pakilala atta. Molohiata hilala ditadikon jala aguan omma obatna didok di bagasat turpuki marhaposa mahita tu Jehovah dia kape salmeni piano didok marhaposa tu Jehovah maho jala papos roham tu ibana ai tu hataido natuk mangubati pakilalaat ai amin martangiang mahita
Mau lihat madiho Tuhan dihatam na hubigi hami, saya pasu-pasu mai asa marurat marperbue di bagasan rohanani be. Marhiti Yesus Kristus martangiah kami Tuho. Amin.